W tym nagraniu zaprezentuję Wam koparkę zdalnie sterowaną z metalową łopatą, która ma niesamowicie dobry stosunek ceny do jakości. Zapraszam. W życiu każdego mężczyzny przychodzi taki czas, że myśli sobie, muszę kupić koparkę. Czy to po to, aby spędzać przyjemnie godziny na plaży, gdy partnerka się opala? Czy może po to, aby dobrze się bawić, gdy nikogo nie ma w domu i udając, że jest to dla dziecka? Gorzej, jeżeli przychodzi do głowy, aby sobie kupić buldożer, to już jest gorzej. Ale koparka to bezpieczna opcja. Postanowiłem wybrać koparkę, która jest oczywiście najtańsza, ale myślałem sobie, może kupić taką, która jest najbardziej popularna. I wiecie co? Udało się to połączyć, ponieważ to kosztuje maksymalnie 80 zł. Była mega promocja, użyłem kody i zapłaciłem za to 60 zł. Wybrałem najdroższą opcję z 11 kanałami. Mamy też 9 kanałów oraz 6 kanałów. Im więcej kanałów, tym więcej funkcji ma nasz model, zabawka. Tutaj chyba bardziej zabawka niż model. Producent Toy Series, firma Yilin. Doceniacie pewnie moją wymowę chińskiego, a uczyłem się około 10 minut. Co ciekawe, przyjechało to z Niemiec. Chwila, a nie. Tutaj są te certyfikaty, miło. Widzimy na opakowaniu, że mam kupioną opcję domek emotka z flagą. Co sądzicie o takim opakowaniu? Bo dla mnie jest naprawdę ładne, proste i ładne opakowanie. Dobra, najpierw co mamy tutaj? Mamy akumulatorek, ładowarkę USB-C, którą trzeba podpiąć albo do komputera, albo do osobnej kostki, śrubokręt i 2 paluszki do pilota. Fajnie. Pierwszy raz spotykam się z tym, aby dawali baterię do pilota. Ach, tu już mi pilot wypadł. Ok. Sterowanie będzie pewnie zero-jedynkowe, bo jest przeskok i klik. Malutki. Dla mnie za mały zdecydowanie, a mam damskie małe rączki. Może dla Trumpa by był dobry. Spójrzcie na moje dłonie. Czy to są małe dłonie? Dobra, spodziewałem się, że pilot będzie gorszy, ale wydaje się dobry, normalny. Nie czuć takiej tandety. Dopiero jak zaczniemy klikać, to już tak słabo. Wszystko wyjąłem? Wszystko wyjąłem, a karton, a ten styropian jest ciężki z tą koparką. Jest ciężko. Powiem wam, że oczywiście jest tutaj prostota bardzo duża zastosowana, ale to nie czuć tandetą. Ja myślałem, że to będzie kolejny odcinek RC Złomów. Okej, to chodzi góra-dół. Nie. Ta łycha jest metalowa. Okej, przy tej cenie to cieszę się, ale z drugiej strony to musi być lipa, jeżeli chodzi o to, co jest w środku. Dobra. Reszta już jest plastikowa. Ale naprawdę to będzie działało góra-dół? To wygląda jak taka zabawka statyczna bardziej. O, czujemy koszty. Fajne gumowe gąsienice. Możemy jeździć gdziekolwiek, to nie porysujemy. Nie było instrukcji obsługi, ale ja ze swoim doświadczeniem i umiejętnościami to na pewno ogarnę. Jestem prosty facet, widzę śrubkę. To odkręcam. O jeny. Czy to powinno się odkręcać? Otwórz się przede mną. O, tak. To jest tu, to na pewno jest tu. Ha! Ja mówiłem wam, ekspert. I tutaj podłączamy. Ciekawe, czy naładowane. Pyk. Pyk. On ma dźwięki. On ma głośne dźwięki. Dobra. Więc możemy robić testy, nie musimy przerywać zabawy. Ale to jakaś maszyna nieźle dokręciła te śrubki.
Czy to jest otwór, żeby widzieć, czy są baterie? Jeżeli tak, to fajnie. Dobra, zacznijmy. Na początku, zgodnie z BHP, uruchamia się pilot. A, tutaj. Teraz koparkę. Pyk. Czy to można ściszyć? Jakie to jest głośne! Czy mogę to obrócić jakoś? Bym zakleił ten głośnik. Naprawdę? Ja już chciałem zaklejać, a tu... Genialne. W sensie, naprawdę jest to genialne. Jakie super. Światła? Mamy światła. O, a dokładnie światło. Tylko, czy ono coś daje? O! No daje dużo. Dobra. Jak mogę tą górą obracać? W prawo? W lewo? Czy zrobić 360? Au! Ale to strzeliło. Szkoda, myślałem, że zrobi 360, ale ma naprawdę duży zakres. Mamy obracanie tutaj. To jest jazda. Ale to fajnie się rusza. Ale tak, sterowanie jest zero-jedynkowe. I po prostu się obraca. Nie ma wyczucia. Przód, tył. Dobra, można jechać i skręcać. Nie trzeba stawać. Przez strukturę tej gąsienicy to naprawdę fajnie wygląda. Teraz najważniejsze pytanie. Jak on kopie? A co to jest? O, co to? To jest przycisk do samoczynnego jechania? Tak. Okej. To trochę wygląda jakby do skręcania. Aha. I on jest tak automatycznie kopie. A to? Aha. Tutaj kopanie. A tu wyładowanie? A, ale też można... Bardzo sprytne, że jest silniczek, który robi jedną rzecz i przez te plastikowe elementy jest takie zapętlenie tego ruchu. Ale wiecie co? Ja coś mam specjalnego na tą koparę. Kupiłem 2 kilo piasku kinetycznego do tych testów. Co ciekawe, bo kupiłem go z AliExpress, ale firma i wysyłka była polska. I wiecie co? Pierwszy zakup z AliExpress, który nie jest z Chin i jest badziewny. W sensie ten piasek nie spełnia swoich funkcji w pełni, jeżeli chodzi o bycie piaskiem kinetycznym, więc jakbyście mieli możliwość kupna stąd, to nie polecam. Jest trochę za bardzo... Zostawia takie okruszki piasku oraz się klei do dłoni. 1 kilo to już jest za dużo, ale ja lubię przesadzić. Wiecie, jedni kupują sobie jachty, drudzy Lamborghini, inni robią basen z piłeczek, a ja kupuję 2 kilo piasku za 4 zł, więc ja po prostu czasami lubię zaszaleć. Więc... Nasz plac budowy jest gotowy i to nie jest żaden losowy teren. Proszę Państwa, tutaj odzwierciedliłem 1:1 realny stan fabryki Izery w Polsce. Tak właśnie to wygląda i chciałem to uwiecznić. Będziemy próbowali celować piachem do beczki, proszę bardzo, a później do wiadereczka. Jak pięknie to wygląda. Robią się takie super ślady. O, całkiem dobrze. Dobra, chwila prawdy.
Bierzemy pierwszy kop naszą łychą. A, BHP. Cyk. Wiecie co? Chyba coś źle wyliczyłem. Próba numer 2. Zanurzenie. Wow. Okej. No trochę się obsypuje, ale coś tam ładuje. Na piasku kinetycznym jakoś sobie daje radę, a on jest twardy. Spróbujmy trafić tym piachem w beczkę. A wyżej tego nie podniosę, bo... Podniosę. Dobra, jest nadzieja. Jestem zaskoczony. Nie sądziłem, że to ma taki zasięg. Jeżeli chodzi o to, że problematyczne jest to, że nic z tym nie wsypiemy, odwołuję. Naprawdę da się coś tą łopatą wsypać. Ta łopata się tak wbija po przycisku. Przyciśniemy i delikatnie się wbija w ten piasek. Ta koparka z piaskiem kinetycznym to naprawdę fajne połączenie. No ale nie z tym, bo ten to strasznie brudzi. Dobra. I... No, teraz to na pewno trafię. Ja 30 lat, a... Nie no, to jest super. Daj mi teraz wiadereczko. Nam się zrobi tarcza celownicza. No tak mało, tak właśnie chciałem. I cyk, wiaderko. Bardzo mi się podoba to, jak on jeździ. Okej, to do góry na razie. Również wam nie powiedziałam o tym, że ja go wyjąłem z opakowania i od razu uruchomiłem. Więc zaraz go sobie podłączymy, zobaczymy, czy coś się zmieni po pełnym naładowaniu. To mnie zastanawia, bo okej, to jest zwykła luźna ozdoba, to nic nie robi. Wszystko się dzieje tu w środku. Koparka zdalnie sterowana w pełni naładowana i zobaczymy, czy coś to zmieni. To, co wcześniej sprawiało trudność, to teraz idzie gładziutko. No ta koparka jest świetna. Wszystko inne typu jeżdżenie, skręcanie, funkcjonowanie działa z taką samą prędkością, ale po prostu łycha ma więcej mocy do zgarniania. Tutaj też mamy spychacz, który działa. Nie zauważyłem tego wcześniej, ale okienka z tyłu i z boku w ogóle nie są pomalowane. Tylko od tej strony widocznej. Ten piasek, który tu widzimy, to on spełnia naprawdę funkcję piasku, bo zobaczcie, na jakie maleństwa to się rozwala. I jeszcze są takie przezroczyste elementy, które czuć tylko pod ręką, pod palcem. Więc tu naprawdę jest, jakby był w piaskownicy albo na plaży. Ja bym zrobił jakiś taki mocniejszy test. Sprawdziłbym, ile czasu tak może się kręcić.
Czuć metaliczny zapach silniczka przegrzanego. I zapewne jak test potrwa jeszcze z 2 minuty, to ten silnik zajedziemy. A dobra, jest 9 minut. Dobijemy do 10 i kończymy. Czy nie? Czy dalej? Koniec. Teraz ciekawe, czy się rozładował, czy spalił się silnik. Zapach jest palonego silnika. Ja... Ale się wystraszyłem. Kolejny etap. Zobaczymy, co jest w środku. Będę rozkręcał i skręcał wszystko w piasku. Bo co może pójść nie tak? O, zobaczcie, nic się nie dostało do środka. Okej, mamy smary. Cieszy mnie bardzo to, że żadne ziarenko nie dostało się w ogóle do środka. Że nawet pod to się nie dostało. No to jest duży, duży, duży plus. I żebym ja teraz nie dopuścił do tego, żeby ziarenka się tam dostały, to będzie dobrze. I też widzimy, że po taniości była robiona płytka, jest chyba dwuwarstwowa. Rok produkcji 2023. O, jest antena. A, zwykły kabelek jak dla 2,4 GHz. Co by się zgadzało. No, też nie jest jakoś estetycznie wyprodukowana. Okej, nic do oglądania ciekawego nie ma. Tutaj, gdzie jest kierowca, widzimy silniczek, który przechodzi do przekładni, a ta przekładnia tędy steruje całym ramieniem. Bo oczywiście silniczek tylko wykonuje 2 ruchy, do przodu, do tyłu, a przekładnie i zestaw elementów plastikowych, który przebiega tutaj, już robi resztę, żeby ta łopata nabierała. Dobra. Skręcamy. Podłączę ten akumulator do ładowania, bo dało mu trochę odsapnąć. I zobaczymy, czy to działa. Akumulator jest w pełni naładowany. Sprawdzamy. Czy to głupie, że się stresuje? Dobra. Jest sygnał. Najważniejsze, czy możemy go obrócić? Co za bestia! Działa. No, bez żadnego problemu. Oczywiście sterowanie jest zero-jedynkowe, czyli nie jest proporcjonalne, czyli nie możemy delikatnie tym pojazdem poruszyć, tylko albo maksymalnie, albo wcale. Czyli takie pykanie. W ogóle nie wyczujemy tego pojazdu. W tej cenie to wcale mnie nie dziwi. Łycha! Wiecie co? Jestem zachwycony. Przechodząc do podsumowania, chciałem zobaczyć jeszcze raz funkcję tego przycisku, ponieważ to jest podobno funkcja prezentacyjna. I już robi to samo.
Podsumowanie będzie bardzo ciężkie, ponieważ nie mam żadnych negatywnych odczuć co do tej koparki zdalnie sterowanej. Dużym minusem jest to, że nie możemy w bardziej zaawansowany sposób ruszać ramieniem tej koparki, tylko jest to zapętlenie, że kopię ciągle tak samo. Natomiast za taką kwotę wcale mnie to nie dziwi i nie traktowałbym tego jako jakaś wada. Gdybyśmy chcieli czegoś droższego, delikatnie większego i wyglądającego bardziej profesjonalnie, to mamy do wyboru Higo lub bardziej po polsku Igong YG258C, który tak naprawdę ma te same funkcje, co pojazd, który dzisiaj testowaliśmy, ale jest 2 razy droższy. Wracając do testowanej koparki, to w cenie około 80 zł mamy koparkę, która jest dobrze wykonana. Plastik nie jest tandetny w dotyku. Działa bez żadnych problemów i zacięć. Ponadto potrafi kopać w naprawdę twardym piasku, a po moim dość ekstremalnym teście po prostu się rozładowała. Nic nie zostało uszkodzone na stałe. Zapach, na który narzekałem, był tylko i wyłącznie wtedy, kiedy rozgrzałem te silniczki do czerwoności, no ale należy pamiętać, że nikt podczas normalnego użytkowania nie będzie tak tyrał tej małej koparki. To nie jest Volkswagen T4. Jeżeli szukacie jakiejś koparki zdalnie sterowanej dla dziecka, czy dla siebie jako rozrywka lub sprawdzenie, czy koparki zdalnie sterowane sprawiają wam frajdę, to szczerze polecam ten zakup. Jednym słowem, jestem bardzo zachwycony tą zabawką zdalnie sterowaną i na pewno nie będzie to moja ostatnia koparka. Bardzo ci dziękuję, że zostałeś ze mną do końca nagrania. Pewnie tego nie widać, ale poświęcam naprawdę wiele godzin czasu wolnego, aby to nagrać oraz zmontować. Także dziękuję, że zostałeś. Jeżeli chciałbyś zobaczyć wszystkie modele zdalnie sterowane, jakie testowałem, to zapraszam do playlisty. Natomiast jeżeli chciałbyś obejrzeć recenzję transportera gąsienicowego, również zdalnie sterowanego, to zapraszam do tego nagrania. Trzymaj się, cześć!